Amedyaz akked ccetwa. Amedyaz. Ccetwa ur nesɛi leɛqel, atta tebda-d s tura. Heggaɣ tamɛict d usaɣur, ɛeggneɣ i medden tama, agguren-agi ad nesteɛmel, ur deg-sen telli lxedma. Ccetwa. Nekk ad ak-d-ɣeḍleɣ adfel, ara ak-ireglen tawwurt, lmal-ik ar d ak-tenɣa, ad teɛyu txeddem tefrurt. Amedyaz. Ad am-rewleɣ s aɣenju, anida d-tecreq tafukt, adfel imi ara d-yeɣli, ad am-tessebleɛ akk tmurt. Ccetwa. A tiṭuḥ uli, d timital-ik i tt-ixellun. Baba-k-nni teǧǧiḍ yuḍen, kul yum ha-t deg umezgum, yemma-k la tmegger mejjir, ha-tt tettiqad ɣer lkanun. Amedyaz. Ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer, tamurt n baba ɛezzun, ad n-tekkiɣ am izimer, adrim ad nɛebbi userdun, ad d-naweḍ ad nekter megzar, ayen deg uḍnen ar d ad ḥlun. Ccetwa. Iwumi k-heggaɣ liser, yeččan di tɣezza akk leqrun, ad k-ismeɛreḍ am mendal, seglaf dinna am meqjun. Amedyaz. Nekk ay lliɣ d igider, ur ttekkiɣ deg wat ṭṭnun. Asif ad nerju ad yezzer, ar d as-qqaren akk leɛyun, mi d yebrir ad nembiwel, iṭij ibedd ɣef leqrun, anebdu ar t-id-nezger, acu mi yezmer umeɣbun. Anida kem-jerrbeɣ texliḍ, f lehdem i tebniḍ lsas, ma d kemm telt cchur i telliḍ, tezgiḍ fell-i d axemmas, ad d-yaweḍ ibrir uqsiḥ, aweḍ ɣer Bujlil tinḍas. Le poète et l'hiver. Le poète. L'hiver dément a déjà commencé. J'ai préparé provisions et bois. À tout le monde, j'ai fait dire que tous ces mois, j'allais faire comme si je n'y avais rien à faire. L'hiver. Je vais faire tomber la neige qui bloquera ta porte. Tu seras contraint de tuer tes bêtes, le couteau aura fort à faire. Le poète. Je fuirai à Arenjour, où le soleil brille. À mesure que ta neige tombera, elle fondra au sol. L'hiver. Œil de bouc. Tu es de ceux qui ruinent tout. Ton père que tu as laissé malade, chaque jour s'inquiète. Ta mère se nourrit de feuilles de mauve, toute couverte de gouttières, au coin du feu. Le poète. Je vais m'installer à Alger, près de la porte Baba Azoun. À demeure comme l'agneau dans la bergerie. J'aurai de l'argent par monceau. À mon retour, nous ferons beaucoup de potages et leurs maladies guériront. L'hiver. Pourquoi crois-tu que je t'ai préparé l'isser, qui a rogné les angles de toutes les vallées ? Il se dressera devant toi comme un mur. Tu pourras toujours aboyer devant. Le poète. Tel l'aigle, les querelles mesquines ne m'atteignent pas. La rivière, j'attendrai qu'elle baisse, que toutes ses sources tarissent. En avril, je me mettrai en route. Quand le soleil sera haut dans le ciel, ce sera l'été, je traverserai la rivière. Que pourra-t-elle alors, la pauvre ? Où je vois que tu es vain, c'est que tu bâtis sur des ruines. Tu n'as droit qu'à 3 mois après tout, comme mon quintonnier. Avril chaud viendra, et tu iras à Bougelil y compter tes peines.